El 20 de julio de 2017, el mundo despertó con una noticia imposible de digerir. Chester Bennington, la voz abrasadora de Linkin Park, se había quitado la vida. El rugido que había acompañado a millones en sus momentos más oscuros se había apagado sin previo aviso. Murió en soledad, en su casa de Palos Verdes Estates, California, dejando atrás una esposa, 6 hijos y una legión de fans devastados. Era el mismo día en que su gran amigo, Chris Cornell, habría cumplido años. Y también el mismo destino que Cornell eligió 2 meses antes, el suicidio. Para algunos, una coincidencia. Para otros, un eco. Chester no fue solo un cantante. Fue el canal de expresión de una generación herida. Su voz, a medio camino entre el grito desgarrado y el susurro agónico, hablaba el idioma del dolor. Con Linkin Park logró lo que pocos: convertir la angustia en himnos. Sus letras no eran poesía adornada, eran cicatrices sonoras. Crawling in my skin, Somewhere I belong, Numb, eran confesiones abiertas. La historia de un niño roto que logró hacerse oír, aunque nunca logró callar los fantasmas que lo habitaban. Nacido el 20 de marzo de 1976 en Phoenix, Arizona, Chester Charles Bennington creció entre las ruinas de un hogar fracturado. Sus padres se divorciaron cuando él tenía apenas 11 años, y poco antes de eso comenzó un infierno secreto. Durante 6 años, fue víctima de abuso sexual por parte de un conocido mayor. Él mismo lo contaría décadas después, con voz temblorosa y los ojos perdidos en el pasado. Años de silencio, vergüenza, confusión y soledad. No lo contó a nadie en su momento. Sentía que era mi culpa, llegó a decir. Y ese veneno quedó dentro. Silencioso, persistente. La música fue su única vía de escape. Encontró en el punk, el grunge y el nu metal un canal para su rabia contenida. En 1999 se unió a una banda que aún no encontraba identidad, Linkin Park. Fue un matrimonio perfecto. Su voz, unida a la producción de Mike Shinoda, creó una alquimia explosiva. El primer álbum, Hybrid Theory, estalló en las radios de todo el mundo. Pero más allá del éxito comercial, había algo más profundo. Cada canción era un grito colectivo. Los fans no solo lo admiraban, lo entendían. Chester hablaba de autodesprecio, ansiedad, adicción, soledad, y lo hacía sin máscaras. No era una estrella del rock, era uno de nosotros. A lo largo de los años, luchó contra sus demonios con una honestidad brutal. Su historia de adicción es tan cruda como sus letras. Desde su adolescencia consumió metanfetaminas, crack, LSD, heroína. El alcohol era una constante. Sin embargo, a pesar de los infiernos personales, supo encontrar momentos de estabilidad. Se casó con Talinda Bentley, con quien tuvo 3 hijos, y hablaba públicamente sobre salud mental, alentando a otros a buscar ayuda. Pero en él, la oscuridad nunca se iba del todo. Mi mente es como un barrio peligroso. No deberías entrar ahí solo, declaró en una entrevista. Y nadie lo entendió mejor que Chris Cornell. Chester y Chris eran más que colegas. Eran hermanos del alma, unidos por la música, el sufrimiento y una sensibilidad feroz. Cuando Chris se quitó la vida en mayo de 2017, Chester quedó devastado. Cantó en su funeral una versión desgarradora de Hallelujah, que muchos hoy ven como una despedida compartida. En cartas abiertas y entrevistas, Chester expresó cuánto lo extrañaba. Y entonces, 2 meses después, en el cumpleaños de su amigo, decidió marcharse también. Colgado en su casa, solo, sin dejar nota. No había drogas en exceso, ni una intoxicación que explicara un impulso descontrolado. Fue sobrio, consciente, dolorosamente lúcido. Y si este caso te está intrigando,
No olvides suscribirte a La Lupa del Crimen para no perderte más casos donde la tragedia se encuentra con el misterio y las emociones se convierten en testimonio. El día de su muerte se lanzó, coincidentemente, el videoclip oficial de Talking to Myself, una canción que ahora suena como un grito de auxilio invisible. Las teorías no tardaron en brotar. Algunos decían que su suicidio fue una réplica del de Cornell, una especie de tributo macabro. Otros iban más allá. En ciertos rincones oscuros de Internet surgieron versiones que aseguraban que Chester y Chris estaban involucrados en investigaciones relacionadas con redes de abuso infantil y que estaban siendo silenciados. Pero estas teorías, por atractivas que suenen para alimentar el morbo, carecen de pruebas. Son sombras sin cuerpo. Y a veces, lo más triste es también lo más real. Chester murió porque la depresión no da tregua, porque el dolor no siempre necesita una causa externa. A veces, simplemente, no se puede más. La autopsia confirmó lo que se temía. Se trató de un suicidio. Nada más y nada menos. Un gesto definitivo, silencioso, el colapso final de un alma demasiado sensible para este mundo. Chester dejó tras de sí no solo una familia rota, sino una generación que aún lo escucha buscando consuelo. Porque lo que él dio no fue solo música. Dio lenguaje al dolor. Hizo que miles se sintieran menos solos. Y eso no se olvida. Hoy, Chester Bennington sigue cantando. No en los escenarios, no en las premiaciones, sino en cada adolescente que siente que nadie lo entiende, en cada adulto que recuerda su adolescencia con una lágrima y una canción de fondo. Su voz no murió. Se volvió eco, se volvió llama, se volvió refugio, y tal vez ese sea su verdadero legado, mostrarnos que la tristeza no es debilidad, que hablar del dolor es un acto de valor, que a veces los héroes también se caen, pero su caída puede convertirse en puente para otros. Déjame tu opinión en los comentarios. ¿Crees que Chester nos dejó todas las respuestas? ¿O todavía hay algo que no vimos? Dale like si este homenaje te tocó y compártelo con quienes necesiten recordar que incluso los más fuertes también lloran. Porque Chester no fue un mártir, ni un misterio. Fue humano y por eso eterno.